Ruangan lembab, bau jamur, atau malah bau rokok perlahan hilang kok kalau pakai dehumidifier. Dasarnya humidifier sama dehumidifier beda. Kalau humi ngeluarin uap, kalau dehumi menyerap kelembapan di rumah dirubah jadi air. Apalagi kalau ruangan minim ventilasi. Aku pakai 6 jam aja di ruanganku udah bisa full air kayak gini. Dehumidifier yang aku pakai ini bisa nampung air hingga 1000 mili dan otomatis berhenti kalau airnya udah full terisi. Jadi makin praktis saja kalau punya ini di rumah, bikin udara tambah segar. Buat promonya ada di keranjang kiri bawah ya.